Pradyot Kishore bo nije sak baithang CM wngnai hwnwi, boni sak baithangno vote o bachamani. Tei bo election paimani pore bo nije CM wngnai hwnwi samani. A commitment public bai ba luku bai tongmani a commitment no bo narwk maliya. A jaga o kwbangma borok kwbangma no motamot khaio, kwbangma borok kwbangma no abono analysis khaikha. Phiya ba chwng aro nukha, srai srai khlaigwi lukurokno je imang phunukmani, a imangno bo mwkthang khlai maliya. Tei lukurok bono je poito khlaigwi, bono je support khaimani, abono bo lukurokno rwgwi manliya. Uklogo chwng nukha, borokrokni jotoni sentiment no, jotoni kha o no TPF ni thani o kaisa borokni poito tei kha borom tongmani bagwino TPF ni kokno yachagwi jotono bubagrano CM charwnani bagwi borok TPF ni khorangno yachakha. Phiya ba chwng oro nugo, omo swk khlaigwi 7 years o TPF dophani bagwi choba khai tongthani bo. Kwbangma borok TPF bai baksa phai maya, TPF bai baksa jora rwgwi maya, chobago bachai maya phano TPF ni chobano nogo tongtwtwi phano joto kha bai surigwi tongo, chubagwi tongo, support khai tongo, morally tei intellectually tei borokni spiritually. But je dino Tipra Motha chairman politics ni declare khaikha, a salni simi wngkha hwnkhe TPF dophani joto lukuni borok rok bai twrwk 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 khlai khe TPF ni against o kok sanai kwbangma chwng achaimani nukha. Hingkhe a jaga o no srai srai khe nukjago, Pradyot Kishore Manikya Bahadur tini Tipra Motha ni chairman wngmani pore tei bo full political field o phaimani pore TPF ni against o Tipra hani lukurok kok sanai kwbangma bachakha. Tani bagwi abo luku nirok no jajak khe. Aboni bagwi TPF 7 years o je kuno party chubai maya phano morally support khaiwi bwkha bai je honor khaiwi tongmani, o honor rokno tini jotono chwng nukha, aborok bebakno TPF ni chobani joto phaisingono kebengmung tei naslemung tei kok silsamung kwbangma lukurokni bisingo achaimani nukha. Hingkhe a jaga no chwng nugo srai srai khlaigwi TPF 7 years o je smooth khlaigwi je samung khai tongmani, a jaga o kebengmung tei jwngjal ni samung phai sok phaikha tini Tipra Motha achaimani ulo. Tipra Motha politically declare khaimani ulo. Hingkhe a jaga no srai srai wngwi Tipra Motha ni chairman Pradyot Kishore Manikya bo je samung khaimani TPF ni kwbangma samung bwskang hakchal thangjaknai samungo chwng teibo phan wngthung, teibo chini NRC ni case o phan mathung, phan phaithung hwnwi, tei boni honor bo haino sthai tongthung, tei bo teibo samung dopha bai kubunwi dophani samungo kwrak wngwi bachathung hwnwi chwng je project khaimani, je chwng dophani thani o kok phang romani, khuk phang romani, abo bebak no tabuk TPF ni bwkhak thwngmung thwngma haino Tiprasa ni jotoni lukuni bwskango tini chwng kha khamjak ba kha somjak nukha. Bahai khe wngkha wngkha khe bono CM khainani bagwi se lukurok joto vote rwo, kintu bo tini CM ni jaga o bo thangwi maliya ba thangrak liya. Tamni bagwi lukuno bahai khe obo twi hai khlaiwi lukuni bwkhano bo swbai mankha. Thik obo twi kheno TPF bai kwbangma koktwmago no bo swbaimani bagwino chwng tini Tipra bai TPF ni halok tini ni simi chwng officially declare khlaigo TPF tei Tipra Mothani halok tini ni simi kwrwi kha. Srai srai. Aboni bagwi jephru chwng election jora twi bono chwng CM charwnani commitment rwjakni bagwi chwng bono election jora twi bebak jagano boni halok narwkha. Bo chwngno jeswk phano deprive khai phano, je chwngno discrimination khai phano, chwngno jeswk phano bo hamya, chwngno policy khaigwi thwng phano, chwng bono belai khe bwkha dojjo sojjo khlaigwi chwng narwkha tei bono chwng support khaiwi kwplai khai rohorkha. Kintu chwng tini nukha sara Tripura ni borok chini bagwi kha khamnai, kha dukho nangnai kwbangma tongo. Phiya TPF o jaga bachagwi chwng chini samungno, chini habano chwng tei waisa kwthang khainani bagwi jeswk phano tini Tipra Mothani chairman ni bisingtwi TPF thwngjakha tei kwbangma jagao chwng chini thani o chwng khao busu ha rwjakha. Hai phano chwng abono chini chobano chwng tei waisa kiphilwi kwthang khe twlangnani bagwi chwng obo hai dirty game, dirty politics o chwng involve wngmaya first chini political focus o. Oboni bagwino chwng tini chwng central ni babe Central Executive Committee body achugwi siddhanto najakha. Bwskangni salo tinini simi TPF tei Tipra Mothani kuno halok kwrwi. Aboni bagwi kebo public confuse ta wngthung, TPF rok jotono jara ha tei dophano hamjagwi TPF no chobago chubai tongnai rok, TPF ni choba khai tongnai sengkrak rok, nirokno saklaijago. Tini jora twi chwng kaham khe srai srai khlaiwi sai mankha je chwng Pradyot Bubagrano chwng support khaimani bo belai kheno chini lama deramani kwlaikha hwnwi chwng uansugwi mano. Tamni hwnkha khe TPF ni bwkhano bo nosto khaikha number one, Tiprasa ni bwkhano nosto khaikha number two, number three, TPF je bono poito chamani, a poito tei dubara boni oro kiphil phaimani o lamano bo mwthagwi paikha. Aboni bagwi chwng tini kha khamani bisingtwi phano, belai khe kha tongthoyani bisingtwi phano, kha kosomni bisingtwi phano, tini chwng obono ma saklaikha. Bwskango Tipra Mothani chairman Pradyot Kishore bai PK TPF ni kuno halok tongglak tei tongliya, obono srai srai wngnai. Tamni hwnkhe bo tabuk chini bwskango bo khoroksa Tipra Mothani chairman si. Bo o hani bubagra hisabe bo chwngno, chwng bai porichoi rwmaliya, chwng bai bo samung tangmaliya. Chwng bono bubagra hinwi uansugwi si bono aswk jora twi tisai tongmani, phiya ba chwng o election o nukha, boni bubagrani, boni tongmung tei samung kwrwi kha. Aboni bagwino chwng bono Tipra Motha chairman hisabe no kaham khe chwng sinigwi nakha, tei Tipra Motha chairman hisabe no chini bwkhao kankha. Aboni bagwino Tipra Motha bai chini kuno somporko kwrwi, tei Tipra Motha chairman hisabe bo, bo bai chini kuno somporko kwrwi kha. Abono lukurokno srai srai khe chini chwng saklaio. Aboni bagwino jotono hambai tei chobani chibai bwskangni salo TPF ni je je samung kwbangma bwtang chwng kebengjakha, tini bo case pailaiya kho, chwng case thwnglai ma tongkho. Chini bo chwng kwbangma court o, kwbangma samung pending. Chini belai khe je manmani bising twi o chwng tini rubber rai chanai, wa tangwi phalwi chanai. Chwng sak sak income khaiwi kolom twi sokorwi chwng tubuwi ba phaisa chamani bisingo mosom sak khatigwi je Supreme Court o tinta case khai tongmani, High Court o charta case ni duita paikha, tak duita pending tongmani. A case rok tei salbrung brung notice phai tongmani, aborokno chwng mukabela khainani bagwi chwng tak belai kheno hard work nangnai kho, tei kwbangmano chini financial ni sacrifice nangnai kho. Oborokno chwng twi del thangnani bagwi tabuk belai khe chini kotorma samung bwskango tongkho. Aboni bagwi o ha tei dophano hamjaknai lukurokni thani omono srai srai sago.